Oke, yuk. Assalamualaikum. Oke, teman-teman. Oke, rencana kita live di sini ya nanti malam ya. Awas nginjek tanaman ya, Mas. Oh. Ini ada sumur tua nih. Tuh. Wah, ada rumah, ada pondok. Yang punya ya. Wah. Yang punya Mas. Jadi menurut informasi di sini tempatnya lumayan, teman-teman. Kita cek lokasi dulu ya. Astagfirullahaladzim, kaget saya itu apa. Wah, ternyata di sini, teman-teman. Nah, dia sih orangnya udah pulang ya. Kalau menurut kamu ada nggak sini, Mas? Ada. Ada ya. Energinya bisa dirasakan. Ini ya. Wah, sudah main. Oke lah. Kita cek lokasi di sini sudah. Takut sih ada banyak tahun juga ya. Oke, yuk. Melewati, aduh, kok dari sini, buset. Aduh, awas ketinggalan, Mas. Kalau masuk malam nggak bisa bawa masuk. Mantap lokasinya, keren. Nah, tuh jalan, teman-teman. Tuh jalannya, jalan masuk sana. Nah, itu nggak tahu ya, itu ke arah perkampungan. Nah, yang sana ini itu arah kebun semua. Oke deh, lokasi mantap.